Ni sa kidavaki tiko yani ena aua ni veinanumi ena sere. Viti FM, Suru na Bilo kei Total Energies. Vinaka, ni sa bula vinaka tale na dau vakarorogo lese ena Viti FM, ni sa kidavaki tiko yani ki na aua ni noda veinanumi ena sere ena Viti FM, Suru na Bilo, ena veitokoni vinaka ni Total Energies, official energy partner of the Fijian Drua. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na sa sema tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live, kei kemuni tale ga na sarasara tiko mai ena Viti FM YouTube channel. Na vakavinavinaka levu kei na veitokoni vinaka ni Total Energies, official energy partner of the Fijian Drua. Kevaka iko vinakata mo na nanumi ena sere ena yakavi nikua, semati iko mai ena Viti FM Facebook Live se na Viti FM YouTube channel. Ena kena comment i ra, qai biuta ga mai kina e lima na yaca iko gadreva mera nanumi ena sere ena yakavi nikua. Vola ga mai vaqo na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca iko gadreva mera nanumi ena sere. Kua tale ni o vakavola mai, e levu tale na ka keitou kerekere tiko yani na sere ka tarava, e sa rui balavu sara ga. Au meu raica ga ni vaqo na screen, meu raica na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vola sobu sara lima na yaca mera nanumi yani ena sere. Na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere ena Viti FM, Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies, official energy partner of the Fijian Drua. Vinaka, au na vakabula tu yani vei Ulaiasi Sweet Qalo mai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, bula re. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. E, bula vinaka Lipe. Lipe Wanibuli, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Gisborne, mai New Zealand. E maravu tu na soko, se cani donu. Lokuci tu na siga, mo sa vaucia. Sucu na nodaru ulumatua. Tavuki na matanicagi, o gole e tu mai. Au tutu i dramu, ena mosi oqo, noqu dina kece, ko sa vakarusa, ina watiqu, ko vorolakia. Toso na veiyabaki, ko vukica ki vei au. Ni rogoca cacavuka, vuka wale ga. Ni sasai e vei beka, nomu yalayala. Oti ni a ga na mate, noqu senika. Au tutu i dramu, ena mosi oqo, noqu dina kece, ko sa vakarusa, ina watiqu, ko vorolakia. Na wiri na madigi, meu biu vanua. Vukaci tuku Niusiladi, yawa dina. Au nanuma mo veisau, mo lomani au. Ni sa bula vinaka tale ga na marama tina ena noda veivale ni kuro kece sara. Dina ga ni tarai keda tiko na draki suasua, draki ucauca. Ia e sega ni na vakataotaka na veiqaravi e vale ni kuro. vei kemuni na marama tina, me qai suka mo ta na yakavi, me sa buta tu na ivakayakavi. Vinaka vakalevu na, vinaka vakalevu na veiqaravi vinaka ena loma ni noda veivuvale kece sara. Ratou sa suka beka yani na gone, na vuli, sa rawa ni ratou vakasalataki sara me ratou sa sisili rawa. Toka na nodratou wai katakata ni sisili, sisili vinaka, vakasulu ni katakata, ratou yadua na bilo ti, me laurai sara me ratou sa cakava toka na nodratou homework ni se bera na vakayakavi. So sa tekivu yani qo kina matasere na Voqa kei Munia ena italanoa ni tutuvi ni dromu. Ia, sa viavia draki sara tiko ga ni tutuvi ni dromu na viavia vakilai tiko na batabata vata kei na tau ni uca ena gauna oqo. Draki vinaka ni da gunu ti katakata, da lomudrodro vinaka da qai mai tutuvi ni dromu toka yani me na maroroi keda toka na katakata ena draki batabata oqo. Sa sega ga ni dua e sivia me totoka na raisi me taucoko kina na nomu vasasaqa. E so na gauna, o ratou na gone eratou sa otiva rawa mada ga na raisi ni bera ni ratou qai kania tale yani e dua na ka. Ia sara ga au sa kila kina ni sa sega tale ni dua na raisi e ganiti keitou vakamatavuvale. Na Fielder's Calrose Rice duadua ga. Tovolea na Fielder's Calrose Rice, 10 na kilo, mo vakadinadinataka. Na raisi matalailai vinaka, vakarautaka o Goodman Fielder. Fielder's Calrose Rice, medium grain, maximum perfection. E sa tu ena veisau. Kerekere qai share-taka tiko yani na video. Vei kemuni na sarasara tu mai qo na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Share-taka vakalevu na video qo vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. So se bera vakadua ni se bau rogoca na Viti FM Facebook Live, iko share-taka yani. Ko qai kila, oi, veimama na va kei na lima, Moniti ki na Vakaraubuka. Eda dau veinanumi ena sere na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Na itukutuku mai na Land Transport Authority. Tavale, bau cegu mada. Ai, ko so na nomu ocaoca. E vakacava? Ai, vale, o yau vaqara magiti tiko. Na ka ni soqo ni. Au na vakabula tale tu ga yani kina noda timi qaqa ni Drua. Ratou digitaki Total Energies tale ga, official energy partner of the Fijian Drua. Na veisoqo kece ga qai lewe ni manumanu vinaka qai savasava. E dola na siga Moniti ki na Lotulevu mai na 8. Sa vakanuinui vinaka tu yani kina noda timi qaqa ni Drua ena qito kei Melbourne Rebels ena siga Vakarauwai qo mai Lautoka. Page ena kena itukutuku matata. Vakasamataka tu beka mo vakacuru ilavo se vaqara loan, ka o sega tiko beka ni kila se caka vakacava, gole mai vale ki na HFC Bank, ka ni keitou baqe dina ga ni noda vanua. HFC Bank ena vakarautaka na iwali ni nomu leqa vakailavo. HFC Bank ena solia vei iko na digidigi ni rabailevu na neitou veiqaravi mai na savings account, unsecured loan, home loan kei na commercial loan. Mai lewena na vuvale ni HFC Bank nikua, ka ni baqe duadua ga ena turavi tiko ena veigauna kece. Siko ki na hfc.com.fj se qiri ki na 132771 ena kena itukutuku matata. HFC Bank, your own Fijian bank with real solutions. Na Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Tavite Loloa, bula vinaka Mike, Josi Tinai, bula naita, qo tale ena Bulk Fiji Super Street, me qai nanumi mada mai na sere qo o Tavo, Sala, o Lisi, o Keti, Eseta, kei Susana vata kei Mita. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na kona ga ni gaunisala qo ena Super Street, ena store levu ni Bulk Fiji. Bula vinaka Lucia Vunawa, Vunawa, Taveuni, me qai nanumi kina o Feremo, Tavite, o Tioti, o Keleto vata kei Ema. Vinaka vakalevu na digitaka tiko na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM, Suru na Belo. vata na acute rheumatic fever vata kei na rheumatic heart disease. Na Vakariba Malamala. Namaka mai na nodrau veitalanoa ko Atu Kurumudu kei Josua Naisele, Acting Director of Substance Abuse Advisory Council, ena ulutaga ni kena vakayagataki ni waigaga ni veivakamatenitaki vei ira na luveda ena primary kei na secondary school. Rogoca ka sarava live tale ga ena Facebook page ni Viti FM ni mataka mai na 12 ki na 1. Na Vakariba Malamala e kauta yani vei kemuni na Ministry of Finance kei na Ministry of Health kei na Medical Services. Viti FM, e kamica qai kaci. Na sere qo me na nomuni na italanoa kei noqu marama naita. Maloma ni Tobu kei Naivaukura, Viti FM 92.2 FM. Qo nomuni itokani Mike Radua. Io, vinaka, kevaka o se qai sema mai qo, au vakabula tale yani vei iko. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel, kei na Viti FM 92.2 FM. Na vanua cava ga na noda Viti qo o sarasara tiko mai kina ka toboki iko tiko na kaukauwa vaka internet. Bula vinaka. Vaka tale ga kina na taudaku kei Viti mai vanua tani, ni sa bula vinaka na noda gone iTaukei ena vuravura levu cava ga qo o sema tu mai kina. Bula vinaka. Bula vinaka Lipe. Lipe Wainibuli. Ni sa bula. Na gone ni Ovalau. E vasu i Naiveiraurau, Vudi, Tailevu. Na vugo i Jiuta Wainibuli. Bula vinaka Lipe. Vinaka na italanoa kei Marama Night, Malumu ni Tobu kei Naivaukura, vo e 17 na miniti me 5 na kaloko. Daru rogoca ga vakatotolo e vica na itukutuku ni veivoli oqo ni lesu tale mai, ena qai tomani tale nomuni nanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies, official energy partner of the Fijian Drua. The goodness of malt, milk, and cocoa with vitamins and minerals that gives you the energy to keep you going. Delicious and nourishing Milo, now available in 125 ml UHT Kashi Pack. Grab one today. Sa oti na gauna ni lailai ni balavu tu ka wawa. Levea na volivoli ena sitoa. Vei Viticat e sivia e 12,000 na ivoli. Ooh, set. Sa volivoli oti tale. Kua tale na wawa. Viticat, your island marketplace. Volivoli na noda vanua se veiyasai vuravura. Sikova na viticat.com.fj se download-taka na Viticat app. Viticat, feel good shopping. Powered by Vodafone. Vakarauta vinaka na kena tubu. Totolo na nomu via kerea sede. Rawa ni o loan me yacova sara e ono na yabaki. Rawa ni vakacuru ilavo me tekivu na 10 na pasede. E daumaka sara ki dua nomu motoka vou vei Credit Corporation. E rawa ka sa dola tu qo. Ni o taqomaki ena mortgage insurance cover me 12 na vula ka sega ni saumi na Motor Privilege Care vei Fiji Care. Email talk to us at creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures, your finance partner for 30 years. Ei, na vei rau ga kece tu kina cina qo? Oi, leis, na baci ova ga na datou bili. Oh, shh. Qo era LED lights kece, era solar tale ga. Io qai? Iko mo raica na nodratou gacagaca ni motoka. Oi, e? I vei tale qo? Sama Trading Company, tiko kece kina na kena veimataqali. Oi, gauna ga o rogoca kina na gacagaca ni motoka, o via kila sara. Sikovi keitou sara nikua, i Lautoka, Nadi kei Valelevu. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere na yakavi nikua na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Isha Wati, vakabula tu yani vei Tia Mek Senivota, vodo tiko na basi ni Nasese, Matthew Junior Virisila, Rai Raga family kei na Jackson family. Bula vinaka Tia Mek Senivota, bula vinaka tau, totoka na veiqaravi, M Rock, Lawaniyavi. Dou bula vinaka ie, qo ga i Nacocolevu Research Station. Bula vinaka e Sava Tiko, vakabula tu yani, malo bula tau, nanumi iko tu yani ena sere qori vei iratou mai Mountain i Wellington, o Eliki vata kei na nona crew, vakanuinui vinaka tu yani e Sava Tiko ena yakavi edai mai Windy, Wellington. Bula vinaka Akariva Ramanumanu. Ni sa bula vinaka na wekaqu mai na koro i Vaobau, Tailevu. Sa vakanuinui vinaka tu yani kei na nomuni loma ni koro, nuitaki ni baci daumaka tu na qaravi ni tavi ena yakavi nikua. Akariva Ramanumanu. Bula vinaka Tabua Wa, bula Mike, vinaka na veiqaravi, Kalaveti Roko, bula vinaka Tai, Kici, Lavenia vata kei Seva, Seli Vuni Ivi, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Nasoni Kuri Ago, bula vinaka Mike, vinaka vakalevu na sema sara tu mai na vosa. Ena yakavi nikua Filimoni Ratu mai Naceva, ni bula vinaka. Ulaiasi Sweet Qalo mai, bera qai nanumi na gonevuli ni APTC kece e Viti, kei ira kece sara sa tu ena veiyasai vuravura ena cakacaka kei na Vunibaka family, Yaya family mai Savusavu, Vuli Mavua, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Timoci Seru Kalou sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka. Na voqa ni domo i Eddie Lovette ena sere Somebody's Always Saying Goodbye. Railroad station, midnight train, lonely airport in the rain. Somebody standing there with tears in their eyes. It's the same old scene, time all mankind. Somebody's always saying goodbye. Taxi cabs leave in the night. Greyhound buses with red tail lights. Someone leaving, someone left behind, behind. Well, I don't know how things got that way. Bula vinaka Epeli Naituivau. Bula vinaka, vakarorogo tiko ga yani qo e Vunaniu mai Serua, totoka na veiqaravi, vinaka vakalevu. Bula vinaka Lui Fong Junior, veinanumi tiko ga yani qo i koronivuli i Navuso Agriculture Technical Institute, kei na koro Wailevu East, qo ga o ratou na Bure Baker, mai vei qase Watikini ka vakabibi vei Lui. Isha Wati, dela ni Waisiliva qo, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Scoby Tava Bulabula, bula vinaka. Jioji Salesi, bula vinaka. Samuela Taletawa, suka tiko na cakacaka, sere qori me qai nanumi kina o ratou na noqu ilawalawa e tolu na marama tau kei draiva turaga vasu. Sela Ranawanawa, ni bula vinaka. Vinaka, sa vo e 7 na miniti me 5 na kaloko, sa na cava tale i ke na noda veinanumi tiko na sere. Vosota kevaka au sega ni cavuta na yacamu, na sere sa qai tiko qo, sa da nanumi kece kina ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Vakavinavinaka tale vakadua ena veitokoni vinaka nei Total Energies, official energy partner of the Fijian Drua. Namaka tale ni mataka, veimama na 4 kei na 5. Moce.